И адам маттаца бусалба дин тӀе лоцу цхьаболчара, амма шайн Ӏамалца кхин хуьлу церан. И маттаца ийман диллича тоьуш делахьара, кху дуьнен чохь дукха нах хир бара бусалба. ТӀаккха дин чуьра ара волуш долу къинош хир а дацара. Цу дин чуьра ара волуш долу къиношах къа вайна юкъахь чӀогӀа лелаш долу, вай къоман юкъахь, иза керста нахаца гергарло леладар, царна балха эгӀар, церан тӀагӀут дӀахӀоттош къахьегар. Бусалба нахана тӀаьхьа идар, уьш байар, цу керста нехан омраш кхочушдар, керста нахах доттагӀой, вежарий бар, бусалба нахах мостагӀой бар ду. Цу кепара цара шайн Делаца керстанал до цара. Шайн Делаца диллина долу ийман дохадо цара. Селхана ша бусалба хилла, ламаз деш, шен да цул совнах Делан некъа тӀехь дӀакхелхина хила йиш йолуш ву цуьнан. Делан некъа тӀехь лелла хила йиш йолуш ву цуьнан. Я деда, я хьийзина хила йиш йолуш бу уьш. Амма уьш а хӀетте а Ӏеса хили. Дуьне хӀума деза а делла. Дуьне хӀума деза а делла, Ӏеса хили уьш. Бохкабели уьш, Ӏехабели уьш. И АллахӀа вовза ма-веззара ца вевзи царна. Веза ма-веззара ца вези царна. И АллахӀа хийци цара цу дуьненан даьхни бахьана долуш. И АллахӀан шарӀ хийци цара и тӀагӀутица, юха а дуьне бахьана долуш. И АллахӀца болу безам хийци цара юха а цу керста нахаца болу безамца. И АллахӀ цхьаъ веш болу бусалба нахаца мостагӀалла лоцу цара юха а, и дуьне бахьана долуша, цу АллахӀца мостагӀалла лаьцна болчаьрца вежаралла хуьлу церан. إن الإنسان لربه لكنود. Цу кепара АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху, и дан ма дуй адам шен Дална дуьхьал даьлла.